Nyob zoo na, hnub no ces kuv coj kuv tus me ntxhais wb tuaj mus saib nws tus ntxhais lawm os. Tuaj txog pem roob saib mus rau puag nram Suav na. Lub zos no ces siab siab li os, siab siab ces kev nce roob ces hav puag pem no na. Ces wb yuav mus txoj kev no, yuav mus txoj kev no lawm puag pem nyob kiag ntawm lub roob no sab nraud na. Ces wb yuav mus saib nws tus me ntxhais na, ib chim mus txog pem ces kuv mam thaij tsom nws tus me ntxhais nej saib. Koj khij tom nraub qaum, koj khij koj tseem tsuag tsuag. Ces khij tom nraub qaum mas na. Ua dab tsi rau mas ua, khi hlua rau, khi hlua rau tais hnab pas. Zoo zoo nkauj ne, koj saib he, twb kho kho ruaj ruaj, zoo zoo nkauj ne. Tus tib no yog leej twg ne? Tus qhov muag liag liag tib no yog leej twg ne? Yog koj miv tsis yog ne? No. No, wb tuaj txog lawm na. Wb tuaj txog ces hmo no ces ua hmo noj ces tuaj txog ntawm tus nyab nkawd lub tsev lawm ces hmo no ua hmo noj ces nkawd ob niam tub sib pub mov na. Peb tseem yuav noj hmo. Ces tus me ntxhais nkawd ob niam tub na, tus niam tsis nyob, tus niam khiav los nrog kuv nyob ces tshuav nws tus me ntxhais tuaj saib me huab. Ces ib zaug no ces nws pub mov nws tus me ntxhais noj. Ces ib pliag saib pog lawv puas kheev, yog lawv kheev ces nrog wb pw ib hmo, tag kis wb yuav mus tsev, yog pog lawv tsis kheev ces yuav muab xa mus rau pog thiab no na. Ces ib zaug no peb tseem yuav mus noj hmo. Maiv Nga, Maiv Nga, Maiv Nga, saib nws puas noj fawm hais rau nws noj mas. Nws yuav haus dej no. Nws niam pub pub mov rau nws os, tag kis ces wb yuav rov qab mus tsev lawm nawb. Noj rau wb los. Yog, txhob sawv mov mas. Yuav mus noj hmo lawm os. Yuav mus noj hmo lawm os Maiv Huab. Ob niam tub pub mov, ob niam tub pub mov noj. Puas kub, puas kub? Koj tsis haus. Nyias pub mov rau nyias niag me nyuam noj lom zem. Ob peb tug me nyuam coob coob noj los lom zem, noj qab qab mov. Koj puas muab mov xyaw kom nws noj? Ntshe nws noj ob peb yam, ob peb yam thiab ntshe nws tsau plab. De nqaij rau nws noj. Tub tus niam paub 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 tab ua ib tug niam cuag nkaus pog laus li. Koj puas hais taum nws na, nws xav xav noj taum. Noj noj rau peb los. Mus noj rau mas. Coj nws mus zaum nram rooj nrad koj pub nrad mas nga, hab nyob xoj mus noj mov. Me laj mus zaum nrad, mem muab nqaj tid. Mem muab nqaj laj noj. Muab. Me laj zaum ntawd mem muab. Nyob xoj los nyob xoj. Los peb noj mov. Los nyob xoj. Tas peb cia li noj li no es tshuav koj tiag ne. Los peb mam hais koj noj. Zaum koj los peb mam hais koj noj thiab. Me huab txav na me. Tseg rau. Peb yog noj tag cas hais tseg ib qho rau ntau xwb. Me laj, muab tog rau puab dab zaum. Puab dab zaum tog. Ua, nws tseem noj mov sub koj tshem los nws ua los mov noj. Me huab. Wb tuaj los saib tus me ntxhais wb yuav mus tsev lawm lauj. Ces nws tus me ntxhais quaj quaj yuav noj thaj xwb na. Ces yuav mus yuav thaj na, ho nws niam tsev tseem nrog pog thiab niam pog nkawd tham pem hauv tsev. Ces wb yuav mus tsev lawm os. No na, tus ntxhais os, nws tus ntxhais no ces nquag nquag ua lom zem li. Ces nkawd niam tub nyob ua si no ces wb yuav mus tsev lawm na. Ob tug no ces yog ob tug me hlob es zov zov nws. Niam tij ob tug me hlob es zov zov nws ces tau ob tug no nrog nws xwb. Tus no ces yog kuv tus ntxhais ho, nws ho mus yug tau tus me ntxhais no rau lawv ces nws ho rov qab nrog kuv nyob ces wb tuaj saib na. Me Huab, koj noj dab tsi os? Tus twg noj tus twg ne? Tus noj tus twg ne? Kom seb, ob tug tom noj leej twg? Mim hab Kab hab leej twg? Mim hab Kab hab tus nab tsho kab kab nyas no yog leej twg ne? Mim, Mim lauj, Qej Nchauv, Kab Nplaum, hab Qhua Mib, Qhua Mib Quab Ntswg, Mib Aum. Tab sis me ntau. Mim no.